Buenas tardes. Buenas Mi tardes. nombre es Margarita González. ¿Y usted? Buenas tardes, mi nombre es Lilia Acosta. Lili, ¿de dónde eres originaria? Yo soy originaria de Tijuana, México. ¿Hace cuántos años inmigraste a este país? Más de 25 años hace. ¿Puedes contarme hace 25 años cómo era la vida aquí? ¿Cómo era mi vida aquí? Okay. Cuando yo llegué a un lugar a donde era nuevo para mí, no conocía y era como rutinario. Estaba en mi casa, con mi familia, con mis hijos. Yo no trabajaba, solo era ama de casa. ¿Aquí te casaste o ya cuando te viniste ya venías casada? Cuando me vine ya estaba casada. Estabas casada. ¿Y qué difícil ha sido para ti vivir en este país? Ha sido complicado. Al principio fue complicado porque fue un lugar desconocido en donde no sabía si necesitaba alguna información, algo para mis hijos. No conocía. Y eso era una limitación para mí y para mi familia. Cuando mis hijos iban en la escuela, solamente conocía lo que era la escuela de ellos, pero eso fue, mi esposo no tenía como mucho trabajo tampoco, y eso fue un poquito difícil, yo creo, que para empezando de nuevo, de cero, vamos a decir, en este país. Tú ya tienes varios años trabajando para la comunidad. Sí. ¿Qué es el trabajo que tú has realizado? ¿De qué forma te ha ayudado a crecer en tu persona? Perdón, Margarita, perdón. ¿Ha llegado el señor Tello? Ya le llamé. Ok, porque sigue. Ustedes siguen. Sí. Si no viene, voy a seguirle y luego lo ponemos después. Bueno, igual le puedo contar un poquito de mi historia, cómo yo empecé para trabajar en la comunidad. Yo vivía en un departamento en donde si no trabajas tienes que hacer servicio comunitario. Pero yo tenía un trabajo de medio tiempo, entonces perdí mi trabajo, me quedé sin trabajo y entonces me requerían que trabajara 8 horas al mes para cubrir. Si no estaba trabajando, el requisito era que hiciera horas comunitarias. Y yo busqué en un lugar en donde que me pudieran dar para hacer horas comunitarias, y encontré una organización en donde empecé a hacer mi servicio comunitario. Y cuando yo llegué en esa organización me di cuenta de cuánta necesidad había en la comunidad, porque antes de eso mi vida era mi casa, mis hijos y mi trabajo, aunque era solo medio tiempo del trabajo, pero era eso. Y yo sentía como que estaba en una burbujita así adentro. Yo no sabía nada que estaba pasando a mi alrededor, porque yo salía a trabajar, regresaba a mis hijos y la casa. Cuando empecé a hacer ese trabajo comunitario, me di cuenta de la gran necesidad que había para la comunidad, de todas las necesidades que tenían, de que cosas que pasaban alrededor de mí yo no me daba cuenta. Entonces ahí fue donde yo empecé a trabajar. Yo solo iba por mis horas comunitarias y ya he estado ahí por casi 10 años trabajando en la comunidad, en esta organización, pero también me he involucrado en otras organizaciones diferentes, porque todos trabajamos para lo mismo. Boyle Heights es una comunidad que lucha por su familia, por los muchachos, por la educación, por la vivienda, por la tierra. Entonces eso a mí me encantó, me gustó, y digo, yo solo llegué por mis horas comunitarias y ahí me quedé, y ahí quiero estar, y aquí quiero estar trabajando para la comunidad. Pues muchas gracias, Lili.
platicar contigo. Gracias por eso.